The North Wind and the Sun, in the Gaelic of Solas in North Uist, spoken by Fred Macaulay. Bha a' ghaoth a tuath agus a' ghrian a' còmhstri feuch cò aca bu treasa, agus aig an àm, thachair gun do nochd coisiche air a bhaganachadh ann an cleòc gu blàth. Dh'aontaich iad gabhail ris a' chiad neach a bheireadh air a' choisiche a' chleòc a chur dheth mar an neach a bu treasa. Sa bhad, shèid a' ghaoth a tuath cho cruaidh 's a b' urrainn dhi, ach mar a bu mhotha a shèideadh i, 's ann bu dlùithe a sgioblaicheadh an coisiche a' chleòc gu timcheall air, agus mu dheireadh, sguir a' ghaoth a tuath a dh'fheuchainn. An sin, dhealraich a' ghrian le blàths, agus air ball thug an coisiche dheth a' chleòc. Agus mar sin, b' fheudar dhan a' ghaoth a tuath aideachadh gur i a' ghrian a bu treasa.